Forget me la fáilte road is deaga Cluiche Leathcheannais na hÉireann an seo Corny Ógáin an seo ar YouTube Spórt a TG Cahar agus muid an seo a Glúis agus ag dúil go mór leis an Cluiche Leathcheannais seo idir Scoil na Mratha Christy an Ómaigh as Tiarnachs agus Meánscoil Iognáid as Kildara agus muid gan má tá tróna galanta an seo a Glúis ten Grian an Tráchtaire agus an Grian ag Scalúin agus an muí ar an Páirc an sin níos luithe an dromcla an muí an sin galanta agus áit ínta le cluichí agus le péile émert an mar sin de táid dúil go mór leis agus fáilte roh hiag an cluiche seo. Ja ar an seo inniu hannig fríd na commatas cuaigí sacú le déanaí agus iad ag dúil le céim níos fuide a dhéanú inniu agus áite bhainte má ag Leathcheannais Corny Ógáin i barca crocaí ar le eile Páirc. An féidir ó na brinneiltí sin a féarú inniu, well, jo imime má tíhastí de úr agus carú nó mar sin de. Agus ganíon áras is iad Meánscoil ag den ríis ceann na faí i béal na gáistí le treifil de bhlianta nuas le críomhlein buinte agus an tíhastí de chuig bliana be siad san i ggéirí Corny Ógáin atá ina séalamh acu ó bhíon arian a chaneal ach fear an lán talún atá ar an Ómaigh agus bu a starl agus an imlíana a gáin bhecurí an céad ceann ó javílas a seach be buhalí na Ómaigh ag dúil le bobbúlú ar Naas na rí inniu. Mar sin de bhfuilhí muid an neis na fearne agus chuir muid aithne ar thuisiúd a bheits ag tuairt Páirc agus na dúchlein seo inniu. An Ómaigh ar dús spáire an cúil baire an sin Conor McAnéanaí agus an lína lán cúil níos an fearí nach bhfuil ag sé bliana déag de í sé sin ag tuiseach go stíon sin san cáineáil ínta féchúir mar chosantúir atá sé. Marí McManaman as hÉireann agus Tíbleisin Sean McGillicara as Cluiche. An lína lachúil Cialan Donnelly farta ínta onsaithe agus is stíon sin ifir sé Callum Daly. Léic na himrathe in san Cluiche Leathcheannais sin ag Leathcheannais Cornfigurí Tomás Héagnaí for sé jaafhainte ag an cluiche sin. Ínta éifeachta a lár na Páirce atá Owen Donaghy agus Charlie Donnelly far a crídní le puinte in san Cluiche Leathcheannais. Agus an lína láthosaí Cialan ó Hogan agus captain na frine Owen McElhome as Leathcheannais is tíon sin i gibhir híonjéag Tíbleisin Lorcan Machola a muí an sin ar an scíhen. An lína láthosaí Ruí Machola far atá ínta iad a contacha an sin far a crídní le náide sé in san Cluiche Leathcheannais sin a thugus na cican na sira agus i gibhir a caharjéag ar imol na Carnacha Conor Owens agus Tíbleisin Liam Óg Mossy. Naas na rí mar sinnde agus fear an sacasan ag bheits ag tuairt Páirc an seo an cúlbaire Fintan Quinn. Is tíon sin ifir dá Niall Creamer, Tíbleisin agus co-captain na fearne far a dimmer a nuirí agus a win bon Corny Ógáin, Charlie Murphy agus Tíbleisin co-captain eile Cian Boran far eile a dimmer nuirí agus Corn bon I Ógáin agus an fásta. An lína an sin le chuil Daniel Hamill Owen Lawler agus Evan O'Brien agus is tíon sin lár na Páirc a rís eile Birch, Moore, Ladger, Austin Brennan agus Tom Kelly. A lína láthosaí Finn McCarthy agus far le súla chuine le má fanna honne na Carl Lennox a hosíonn I gibhir híonjéag far tá gimmert le Shamrock Rovers agus fear na hÉireann soccer faoi fiche. Athrú an sin ag ifir a dóhéag agus Evan Gilmartin ag gimach má agus dearthar aige ag teachtasteach hinnáid sin Dara Gilmartin agus be an cibhlann sin Tawala Simul agus an Birch Badger in Arca Ciala. Ifir a tríéag an sin an san lína láthosaí Stephen O'Kelly agus Callum Bard ar imol na Carnacha agus far eile le súla chuine má fanna honne a thugus na cican na sira an seo aniu Ryan Sinky far tá gimmert le Kildara faoi fiche an sin far chamáile sin a fuair puinte na bua in san Cluiche Leathcheannais Lion agus iad inné sin a winch a ríist agus ríist eile. Ag na níos mar sin de faí mar dúirt mé na pelle a go Lion Iadson ó bhfuil sealamh acusan ar Corny Ógáin agus a bhí sin a chosint inniu. Focail ó bhí an cluiche sin níos luithéan sin go bhfuil Summerhill inné bouta agus áit a bhainte maith dóibh híon in san Cluiche Leathcheannais sin. So go bé fearn a bhanas an seo inniu agus muide Glúis be siad sin ag dúil le Summerhill in san Cluiche Leathcheannais sin mar dúirt mé lá eile Páirc agus an cluiche sin ar siúil a barca crochlaí. Na brilliantí sin gasraí a bí I ggurí teach fríd agus gol go fada lei sin agus bheith ag gimmert ar an ardan sin an dúis allmhór atá maith rih na fearne seo inniu agus muide Glúis agus a ggurí an áit sin a bhainte má Badger agus iad inné na cluichí agus teach fríd na comtas cúige go bhfuil an brú began imithe an gasraí seo inniu agus go dtí lofa teach amach san Cluiche Leathcheannais seo agus Badger saoirse acu agus sinna a scílú agus tasmant is ionta pelle a thuidúin an seo aniu. An Ómaigh be sin ag gimmert is tea go dtí na chúil agus Rosslea an balla sin an seo ar na Páirc agus
máile sin ní nás na rí be sé sinna gimartiste ag ascail anseo ó Duffy agus muidir gancar amach a Páirc. Maggie Farley a bheits a muncurtaí anseo aniu ón Cáhain agus isise an mí an Páirc an is na Furne an mí an tróna ganta seo agus muid ag deanú ré fáhanne ó an na bhíon. Arthú amháin eile a duine teachtas teachan sin fearan na homaí agus tucha muid aráiste sin iné ó an na bhíon. Agus atmosfér gantan seo atmosfér fiodra agus gasí Naas na rí bhí abal chattas tehan sin agus óran na bhíonna trícnú dúin tá sin é toite chuann san ar an seo agus mar a bheithe dúil le Leathcheannais cónaí Ógáin tan is luútin seo as an dáscáil agus muide generé. Ahrú mar dúirs mé fir na homaí an sin idir físa seo Cormac Watson tuí sé sin iste in áid idir a deag cíalan ó Héireann as Kilacahar so ahrú an sin ar na homaí agus na Furne generé an muin sin an ómaí tá sé sin rubbag ní sciiste go sé gáit na sacusin Naas na rí tá sé sin ag brisúach agus a goiste ag spásna agus áit na sacu ar a Páirc inis Birch ar Naas na rí mar hardín sé bhí mar an nuirí fearn a feic nó bhór go thomlan uair ó bhí an nuirí an ar a winsead cónaí Ógáin an sin agus iad ag dúil a rís le sealah a chuneil ar an cáin sin an ómaí. A rís ag teachta seo uair nua a rís Higgin Cluiche Leathcheannais agus go sé ag ggéirí go céim níos fuide an tamadré tána tacadúir ré tána peladúir ré agus tá Maggie Farley ag gan go agus an Cluiche ag scalahas te hins na súla sin an leithróid caite te heigi agus támuid seolta an seo ag Leathcheannais agus réile gáil agus capúínta sin i lár na Páirc ón ómaí agus ón Donahí leabhar leithróid agasan agus an leithróid spréthamach an sin ag an ómaí é bragd foigna go luúin san Cluiche seo céal an Donlí ar an leithróid agus géirí bailach a dhéanamh an tosaí a rís eile an leithróid spréthamach ag Naas na rí agus burst na trúr de chasandóin agus a gáil siar agus in a gúrin spáis sin a cevad agus an ómaí ag teacht an tosaí. Onsaí bralúar an sa Cluiche seo agus iirecht águsan agus tí agus búlann sé an postan sin agus Cluain bra fáin sin ag an ómaí go lua in san Cluiche seo an iad san a thoiseach is teach agus iad a thocrú is teach in san Cluiche ionta an scóir sinna tá fáte águsan ó cicad galanta muon san scíhan an sin ach a rís róada agus ifir a dehin sin Finn McCarthy bhí ggéirí an cion sin a leo agus sin a Ógáil ach sin sé amach agus de sin sé an ómaí Ógáil suas fríidiréis agus Callum Daly ag teacht ar an onsaí an fearrú agus a géirí spás amsú dáhíonn tiontaíonn sé agus a cuasaile dhéanamh ar an leithróid gaibhre trídé ruí McCullough faratínta contarte ar fad spás a míon sin faoin croch ag an ómaí agus dean sin a bhog agus leachhar níos an fearí fá sé bliana déag díis ag teacht an tosaí leis an leithróid ach bála curtha áide ag Naas na rí go luath beidir achtarach go trasna lína daichead a chuig sin an stoppa chur le íon glúiseach an tosaí ag an ómaí an sin Charlie Donnelly a rís ar an leithróid foigna agus abal go fríd na láha tá sé gé na spásna amsú tíhastí an óí brach clachtathe leis an stíl seo pella seo an rud a bhí an úsáideach was iad teacht fríd cúg olú ar fad agus a gurí frinne a bhrisú fríd Naas na rí agus cóimmers ionta sin idir an ómaí leithróid fáteiste an sin Conor Owens tiontaíonn sé an sin iirecht chat agus deanta go maiid an cúbair fintan chuin láhas a ionta mai agus an bhríonna soltiús deachanna chuid súla go sé abal a sealah a chuneil ar an leithróid sin agus an contar sin a glanú amach tá sé go fáilann sin imna carna go leis an pá sin a ghlacu a ríist agus na rudí a hocrú síos fáinne Naas na rí agus cosantóirí sega a amsú leis an leithróide i brua a maihan seo Naas na rí faoihrúin seo agus gramú ionta teachtas teachan sin ón ómaí haníad a churama thar an trasna an obair deanta ag líon másaí an sin an Naas na rí a bhrúamach thar an tíomh líonna Fintan McCarthy a bhí faoihrúin sin agus a chail amach ar an leithróid an sin túsínta don Cluiche seo go dtí seo an ómaí pointe amháin an tosaí agus bhí couple bumta tíhtí ach an leithróid tugar hiúil agus Naas na rí ar an onsaí an seo
Ryan Senki agus an leithróid tugus de hagi ach Barry Curtha leis an leithróid sin agus an kitchen roada agus am her fórí lach far tínta contacha híon Senki agus a bhí ínta agus éidir teach fríd cúil go lion for sí trí fointin san Cluiche Canna sin tú Béar an Ómaigh Dinky McBride agus Diarmid McAnulty bhí ínta cuarama fan Tiarnachs a bheits agus in ar an Cluiche seo Kicama bra Girgin sin hiag farí a rís go Lord an leithróid feice agus an tíbhastí an céad couple of bommate a farú Callum Daly ar an leithróid agus a géirí Wogu Trasna in the Páirc ach tan Wallishin the sin dredge there reached agus in Kinnell Brúg teacht and Tam Shaw Naas rí hart van Lína dahead a cúg sacu hían agus I giri Brúg an Ómaigh is dehanna la sacu hían ganiad a ligan is de ní sfuide na Lína Larna Páirc atá sin and sin amsú agus Kevlin Ginta and sin a Larna Páirc agus tan Callum Daly ínta leis an leithróid sin a chuneal agus shelf a chuneal agus chaihuá ma an sin go céalan Donnelly ag teacht an tosí a rís cóimirt Ínta Moyle Charlie Donnelly Codges Mode and Shelf go dí seo ag an Ómaigh agus iad deanna go máil leis ach nitid han ag puinte han tosí ag Nasnarí ag suastea an brúseo ar fad atá churastea ar an Ómaigh teach fríd an lár a ríist farí ar an leithróid ach tiontaíonn sé tan bála sin go máil agus láidir ag Nasnarí han íar brú síos leis an cosanis Curtha is deach agus deanta go fear Waithen sin ag Conor Owens tiontaíonn sé ar a chos clé agus Trasna an sin ag Conor Owens puinte galt aige fuair sé an leithróid híon hantaí sé ar chos clé agus sin chur a char an Trasna agus sin go hínta éfachta agus Cluiin galanta fáilte aige chun an Ómaigh chur fuinte chun tosaí go lua cúg in san céad le den Cluiche seo á Kicama go Larna Páirc Senki an sin go máid agus rinn sé ínta máid le siad a bhain agus an Ómaigh chur faoi bhrúd tá sé muí ag an tíomhlína an seo bers nó trúr hartar agus chutha maithar an tíomhlína lucht na Ómaigh ínta sásta leis an Nasnarí be siad a géirí takeíocht ní smó a thuirt an duine tar an leithróid mar tá sé buinte acu Larna Páirc a leithróid churthas deag McElhone far contar seo captain na Ferne I géirí spás amsú dá híon ach tá an cosnis go máid Nasnarí chun a bhrú siar agus caiise sinna dhéanam an leithróid churthas deag go dtí an sin Cialan Donnelly ag teach fríd leis an ruúthar ach Cosins ínta ag Nasnarí chun é chur Trasna na Páirc rís Ruaidh McCullough ar an leithróid agus glacann sé spás agus am dá híon leis an leithróid brú amachchan sin go Lorcan McCullough ach brúte siar an sin ag Nasnarí tá sé deanna go máid leis an líne sin a chur Trasna agus stoppa chur le íon onsaí gasta te teacht ón Ómaigh an Ómaigh brafoidnach ar an leithróid sásta ruúthar a ghlacu amachchas an leithróid prab a ghlacu amachchas agus caiithú hart agus a géirí Naasa a thuaiste hantu híon sa Meánscoil spás an sin Tugad dóibh híon le gáil han tosaí sásta teacht siar go fada leis an lína daithe a cúig sacu híon agus an cúlbair a Barry McMenaman éis an sásta teacht han tosaí a rís agus anis an spás a Gascoil siúas far Callum Donnelly agus coshaid an leithróid feice agus an cóimirt ionta agus in agus Larna Páirc Charlie Donnelly ará sin go Daly O'Daly anis an leithróid caithó agus an go Owen Donaghy far an muin sin na Farry ar an citág agus iireachta teachta agus an agus thar an Trasna ag Nathan Farry agus sin Cluiin den Skyhan sin hón ever dá hón lean Cluiche go sé abal de teacht fríd agus an scóir sin amsú ar an citág cóimirt iontachan sin It a rís Callum Daly agus Larna Páirc an leithróid caite amachchan sin go Nathan Farry ar an citág go beidir 35 meter ar shiúil ón cúil agus abal de sin a chur char an Trasna le Meánscoil siús go luúin san céad le han Ómaigh trí fointe chun tosaí agus muid 7 bhainte tíbhasí an céad le leithróid breiste Larna Páirc an Ómaigh achrachan sin leis an leithróid a glanú suas agus teacht an tosaí leis spás a Gascoil a cóimirt ionta leis an pás agus churthas de go dtí láha an chulbair sin ag líam óg másaí an sin man cóg Beidir deanta agus an ach faoihrú a bhí sé agus an iireach sin a dhéanamh aige an tíobh sin den fart an úsáid tíobh seo den fart an úsáid chun mhaid Nasnarí agus iad ag tógáil teacht am be sé géirí scór amsú go luú agus iad híana a hacu is teacht Senki ar an leithróid Class póiste galanta is teacht ag an lína lean tosaí agus i gcúiríonn sin Carl Lennox amsú Lennox de síon a gáil ar an ruúthar den Ógáin ag teacht is teacht tugann sé faoin iireach seo agus búlann sin Trasna an tagann sé amach míá leisin ach a rís an leithróid chuní tíbhastí den Páirc an sin ag Tomás Hégnig Janis go Moithen sin a rís deile Callum Daly ar an leithróid agus an Ómaigh sin agus abal den de sin a glanú amach agus teacht amach leis an leithróid agus rís eile Carl Lennox ag teacht is leis síon obair na gapal deanta agus na gcéiríonn brúhí airsan a rugu ach míá airsan go dana sin den Trasna agus is deach an immert rís an Ómaigh ag teacht fríd Larna Páirc
co-emergínta agus daoine thar gúil an acu rihanammat an spás foscail sús insan lína lán tosaí mas féidir ofa golar an unsaí inis tá spás as córna cúil ach tugann siad faoine iirecht agus an iirecht seo an mui chlé agus fóraí agus lech takeíochta Naasnaí bras hasta cóil an iirecht sin in dhé galama agus fóraí agus iirecht na gá fóraí ag an Ómaigh go dtí seo. Jaacon the iirecht fóraí a rééis an clicamach go dtí an tíobh seo faoin ardan an seo ag Naasnaí is máil off an clicamach sin ag a fointe go dtí seo teach chun tosaí Finn McCarthy ar an léithreoid ancan sé amachchan sin agus sinci an muon sin sásta an léithreoid a caiithú trást an lína daithar a cúgan sin go cían bón. Co-captain na Fernia fáin sin Lár Parker aige agus an léithreoid caite amach agus in a ríist agus sásta sealamh a chuineal ar an léithreoid leis an spáis ascail suas dóibh híana a ríist eile ag teach den isis is teach an cárneal agus an bisir gurí teach amach chun cárneal sin mata siad gurí bontáistí a winseún get a sealamh seo atá acu in isis seach tá siad Rubug starach in san immer se acu an léithreoid caite ga efan ó brian ag teach arás go dtí Lár na Parca inis Dinne bhain faga gan Ómaigh in le tosaí sacosan den Páirc agus a handaneala in Tighearnach siar agus i ggurí instructor sinna chur a bhaim agus brúchar ar Tom Kelly ar an léithreoid go dté anna sé. An raithe sé leis cían ancann sé suas agus cinniú agus an teach arás a rís go Lár na Parca a rís sealamh agus in sinci an seo hartfa Lár na Parca beidir gur bhhair sinci aice níos congríd an cúlach ag go bhmse tá sé an bhaon seo agus tá sealamh ag Naasnaí beisiad bras ásta lei sin tá sé abalta sin a chunan níl mór de bhrú teachta se ag go bhmse an Ómaigh ligins de Naasnaí an léithreoid a bheith acu hartfa na tíomh na sinna tá dhéanamh acusin agus gan mór de lámh chuthas te tá sé guríad a thuas te ag an nead sin atá acu de cosantóirí is tí hartfa Lár beidir agus iad a chontú hart Bombachin na gáda sealhanis ag Naasnaí agus é caite amach ag Finn McCarthy an seo far rahíns agus spás foscail sin siús far Lár Parker Tom Kelly ag gurí spás amsi dó hían agus deis a Hogan ach Maggie Farley ancan sí agus dúirt sí an sin go raibh Callum Daly ag Tráchtaire agus an sin an fáil Janta Egason agus kick-sí ar brunta has de hóníireach sin de go chuntasaí a bhí ag Naasnaí agus Caime adhail co-immert aonanta adrathú agus fáigna ag Naasnaí gur siad abalta an léithreoid a chuineal ar feadh beidir bhain sin an spás ascailt suas de rinne bhain acu golar an unsaí an sin agus an fáil a chuas deach agus a haintse deachan sin chun an deis scóir le seo a thuairt de Leathcheannais. Creigíonn sé sin go flaachar thar an trasna an aonanta éifeachta at Carl Lennox far fuair náide trí insan cluthe Canis Ógáin agus far aonanta comasa ó cean na siar a beisisin ag dúil le chur le sin agus le scórna aige rihaléonú trí hían an scór agus muid ní momentíh si den céad le capú gant an muon sin a Lár na Parc ó Cormac Watson far agus deach go má agus an sin buile chutha deachan sin ar Watson ach a rééis deach a capú aonanta hen sin ón far mór láidir ards an an sin leis an cun sin agus na ráha chu hart ar far fintainna in sin in ar hÉireann agus in ar hÉireann go Meánscoil agus é bra chumas a faoin léithreoid ardón me go homer an léithreoid gurí feile má bhfuil duine bí an tosaí air tá sé gan cart ar híon agus tá spás is díonn sin bheicinn sé sin ach tugann sé an léithreoid agus sé sé siar leis an léithreoid inis an léithreoid arás an ráha agus agus é ag teach tosaí ar ancan sé réisneal duine bíostí ach an sin céta annach Callum Daly a bhí go leir an léithreoid go dtí seo an léithreoid churthama ag an Ómaigh faoin crochan seo ag Cluiche sin gríon ag scalún nuas arain lech takeíocht ar sí agus an Ómaigh a ríist abal an léithreoid i brúisteag an Nathan Farry pointe fáte agus an go dtí seo in san cluthe agus spás a gascail tús mas féidir lo buntáiste bhainteas ó léithreoid tóiste churthas deachan sin go dtí an lína lán tosaí an sin agus Conor Owens ar an léithreoid i gurí an cun seo a thuirt agus deis a thuirt sé híana agus titan sé deachar imime natánaga agus deanta go maiid cosantóirí Naasnaí hartar an léithreoid agus abalta sin ebrú amach agus a glanú suas dóibh híana agus a ríisteanna feicimiid Finn McCarthy agus go Lord an léithreoid feice agus in an mhuiar an scíán le teach an tosaí an sin agus híime gramháin churthas deach agus an Maggie Farley. Bhfuil sin an gas agus le golar leis Finn McCarthy agus thuús bra muineach aonanta chutha agus an gotí an cluthe seo inis Naasnaí ag teach an tosaí an comórthusan gohfuil siad sacraí is deach an cluthe seo inis agus gohfuil siad iní teachta go tempo atáin agus i ggurí a ríisteanna sealamh a chuineal hart fan lína seo agus é brú trasna sin tíam Tom Kelly an seo an tíomh seo an Páirc agus é béci a ggurí an léithreoid Robert a deanta aige inis Rubug spás an seo aige mar tá sé abalta buntáiste winseas McCarthy a rí sin seo
Chlé Sathairn Leathcheannais a chur amach Sinky a ríist gur go ar híon agus á slacin into Sinky Chan sé agus fan sé a ríist eile McCarthy and we ar an tíomh lína Jerry an sin Sinky ar an Leathcheannais agus arás go dtí an sin Tom Kelly ruúthir deanta agus in de gurí feile mahmúil spás abal de spás áscoil suas dá híon agus ríist Charlie Murphy an Leathcheannais chutha Tráchtaire agus an Cifní go dearnse seo an nuair Jerry leis an Leathcheannais grúsin abal é chuneil ar fiad beidir bommate go le jaabhomate agus abal de fáil a háintse agus an puinte agus an kicksí ar cruthú dóibh híonnta sí gurí sinna dhéanú inis agus ionta mai agus comportach ar an Leathcheannais atá siad achan eile gnne acu agus cuaimmart adrathú ar fad faoi bhrúin sin i lár na parca agus pás cáilta an sin jai cúg méidir déag agus cuaimmart Páirc deanta agur leis an Leathcheannais just dóithe agus nóíonn sin leis an Leathcheannais sin a bhrisú síos agus teachta maithanis an tiglof a teachtar an Rihansaí tá persnú trúr de costantóí Naasnaí a scór Macalhome agus Macalhome ag teach fríd leis híon Leathcheannais just deach an teag a Conor Owens ar an Leathcheannais agus cuaimmart ionta a rístelle an Leathcheannais fáte ag ómaigh is tí harfa imimlach agus Kicksí a brunta ag margaí fearlaí don ómaigh agus iad ag teach fríd leis an Leathcheannais sin buile ard ag teach de jersí híon nachró sé gólan agus is teach an tíomh agus bhí contartin sin Bomutin go hagurún Ómaigh teachtar an Rihansaí agus gur spás a gascail suas dóibh ach ag dearú ruí McCullough far lach fa cruí a críní leis an Leathcheannais agus an fád sin ag teachtas te ar san be sé sin sásta inis mas féidir leis an de seo críicnú agus puinte eile amsú don Ómaigh ach Tugann sé faoin de seo agus críicníonn sé an cion sin gus láthhar thar an trasnáin agus na bratatha sin in airde ag na muirchúil an sin ruí McCullough as lach for Grí puinte agus an sé fuinte fáte agus in san Cluiche Canis corn for Grí so tá tús curtha agus an lena chud scórna an seo agus muidir Glúin sin san Cluiche Leathcheannais Connie Ógáin an seo agus níos beo ar YouTube ar Spórt TG Cahar action am wheel arna parka and chin agus buhli giri torch fui agus the kevlinti chaktas jaka train agus anish nationally earnonsi spas free larna parka man tasha double day am shoe Daniel Hammer lesh hin spas gospel to us tugging chin pass step Barney up there agus an Leathcheannais Ward in san air agus Sean McGillicara as Cluiche and chin agus abdon Leathcheannais chin a winch brew chaktas jahar no me agus iad Iguri an Leathcheannais ebra ma fríd na lawa ach the spas gospel to us in there show Michael home and then you far Carter Leathcheannais tugging chin Leathcheannais here Maggie Farley and chin na go Falker has ja Neil look taki out the national restasta puishin or Horby tasha the ra and jog will Páirc then the kinchi shin a goal a draw na homie ig a funch shaw akuri style Michael home into comasach ar an Leathcheannais you know me a chat agus chuntu galta and chin jante glimog mossy lesh hin agus tugging chin fuin Iognáid Nathan Farry and Shaw and Iognáid chin go ma er hivna live yasha agus er 40 agus 40 lala for honey and Naomh agus chance in the saco don just mo a chat better on tíb sin den Páirc agus iad trocha meidir nó mar sin de so mar sin den náasnaí ag deanna go mhaith ó híomh an cosan sa Tiarnachs acu agus iad ag brú an Ómaigh amach go dtí na spás na sin agus na hirirtí sin níos fuidir ó na cúil a rééis eile Larna Páirc a Cormac Watson agus capú ionintachan sin ag an bhar fiche seach sin darna ceanna a fáte agus de sin itse hort don Ómaigh agus Ríogh McCullough teachtar an nunsaí chuntaíonn sé te a rééis eile gurí me go home amsú me go home spás a gascail suas agus cosins ionta deanta an sin ag náasnaí chun éamh ruama shelf conihen an sin ag an Ómaigh Watson ar an Leathcheannais inis agus spás as cór Callum Daly mas féidir leis teacht ar an nunsaí an sin bhí ruúthar an bhí deis an Leathcheannais hort ach coníonn sé an Leathcheannais agus curtha siar ríiste Béisi go fríd na láhan is agus guríonn spás áscail suas a rís meis féidir McCullough ar an Leathcheannais agus Callum Daly anis Daly ag teacht fríd inis agus sprehan sé an Leathcheannais maihan seo go tíomh na leibhí den Páirc Lorcan McCullough ar an Leathcheannais Jam sé dhéar go an tosaí é híon ach beirt inis sa tóir agus abalta é a bhrú siar Charlie Donnelly agus the pass galanta curthas teachan sin ag cosint ionta deanta ag náasnaí teachta má leis an Leathcheannais agus aníar deanta achas in na stíon sin in san lína lán cúil an sin sílamgur cían born a bhí an leis an Leathcheannais sin a bhaint ach man cóg deanta an cicsíar tugar hiúil dóibh agus deisinis don Ómaigh Díalta sa bhaint agus an cionseo chu háin trasná agus ruirta deanta go mhaith ag Charlie Donnelly Far tríliach a bhí abalta an deir sin a crígní man cóg deanta ag náasnaí bhí an obair deanta agus sin an lína lám cúil cían born an sin agus aníar deanta agus an nach an Leathcheannais tugar hiúil acu agus deis tugga agus bronta don Ómaigh an puinte sin amsú agus rí seala an tíb seo den Páirc úsa ag an cúlbair a fintan cuin an sin fin le carta an sé sáíocht an sin leis an Leathcheannais a frisú síos agus inis náasnaí teach an tosaí an seo Lennox
Spás ag foscail suasdó agus John sé go hínta móid chéintí airchlé ach Johnta go maithe go dálaí an sin tháinig stopú agus brúach ar airsan an léthróid caiilte ag níos agus ag Naas na Rí ach tá sé fáilte ag go ríist eile Tiarnachs agus Sathairn léthróid sin. Well, bhí me golar á Sathairn léthróid sin a chuineal ach tugar hiúil dóibh agus é chuthamá hart tíh lína níl Naas na Rí Meánscoil ag na ríis níl siad sásta faúil sin agus iad ag Becky agus a gimpí leis na muir an sin na rohan cion sin a deanta acu go cáthrum agus gurú si tiltte agus an léthróid sin eile ráisteach. Ní mar sin a bhí agus an ceartar fad ag na muir anseo Ríogh agus an Ómaigh ag teach chun tosaí leis an léthróid agus go sciopí gasta tá siad hart fall na Páirc agus ag teachtar an onsaí a rís lácha mo chola leis an léthróid curtha siar an sin go ruaí mo chola. Muitir bheith chola anseo agus iad bra fóignach a géirí an léthróid a chur is deach láha a chéile agus ag teach fríide ríis an seala fáin san céad leat den Cluiche seo ag an Ómaigh go dtí seo Naas na Rí tá siad beo is dóithe ar na gráhaga agus na píosaí sinna tá siad abal amsú den chuide smó sealamh na léthróid ag an Ómaigh. Níl siad a ceir a fuinte an tosaí is dóithe gur sin ábhar burú a bheits ag Dinky McBride agus an sin ag lucht buanasteach de Jimmer McAnulty agus an sin agus in a gleaham an nachhfuil siad níos fuide an tosaí ach na cluiche mar seo atá sé faoi láthair caiitú bheith sásta go bé dul an tosaí atá agad agus dul an tosaí deanta ag Naas na Rí an sin Maggie Farley go gáil siar agus Lord an sin leis an fear lár Páirc Charlie Donnelly réal ar an gramú sin na hanagus teach agus cinnn tú an lochtaíochta ag Becky agus a gimpí ar sarn foiinir agus an tá sé ionta an seo atmosfér dáchréidste agus iad ag taú agus ag tuairt an iireach le foiinnes agus in muir fá céim adhhail nach bhfuil an Ómaigh le Cluiche nó le fecha lugam átar bíostíí an seo ag Leathcheannais gur Meánscoil ag na ríise atá go mór an tosaí ó híal lochtaíochta de ach an Ómaigh atá an tosaí ó híal Cluain na scóir de cúig fuinte an hÉireann Lennox a ríist ar an léthróid ag teach an tosaí a ríist. Léthróid chutha maithan sin go fearr nar Páirc Tom Kelly Kelly leis an léthróid is deathríis go dtí spás áte bhfuil daoine breise an éis agus an léthróid chutha faoin croch acu agus iad géirí balla hamsú fríd match féidir láfa píos a beg spás tíon sin scór an lína lámcúil amsin sin Callan Bart leis an iarach seo teachtas deabhúi cail sé dul titim sé rimmal na cúil agus deanta go maiid an cúil bairin sin Conor McAneny an Grian ag soltiús deans na súla an cion sin ard san air agus rinn sé an iirecht can ligint an cion sin titim mar bhí Bart agus bhí lucht tosaithe an sin Naas na Rí tí go hálathe gurí an cion sin a bhaint dam rudé gur hit sé am hasal láháil rinn sé go maiid agus tean sin is den Ómaigh teachta má agus gurí tógáil go gasta má as leasachas an ar an léthróid inis Teachán tosaí Ciaran Donnelly agus gramú ínta láid an teachtas sin ag lálar ag Óin lálar agus inis Naas na Rí deis achas an féidir á a brisú go gasta leis an léthróid seo Finn McCarthy ar an léthróid tuntaíonn sé is deach agus an léthróid is deachan sin go Tom Kelly the spás go fáscail suas tá daoine inis a stíon spás agus mas féidir lá daine agus siad Óin lálar agus began dá teachtarrá sin a rís eile anhair deanta Callum Daly chun éamhrú siar a rís trastigtí an lína daithe a cuaig agus is trúa sin mar bhí an antaí sinar fád agus an fuinehar sinar fád agus an inis teise go tíbhar an Páirc agus i ggéireann mud céarna anna ballachí an a fríd ach an léthróid tucar hiúil an sin ag Daniel Hamill agus Brumta a rís an írí sin don Ómaigh atá brisú Omagh inis agus Ríogh McCullough ar an léthróid fear lachfa cuaig teach fríd leis an léthróid churthas deach spásan sin ag an lína lán tosaí mas féidir lá a buntáiste winchas sin siad láthíonn agus i ggéirí Deis a hóistáid farstí inis Deis a cúla an Ómaigh mas féidir lá a buntáiste wincha seo iarach tagí is deach agus críicnithe is deach an anga agus cúil fáite ag an Ómaigh cúlíonnta nervhíonn spás foscailte an sin dóibh agus iarach críicnithe an sin ag an Ómaigh sílam go Ríogh McCullough a bhíonn agus iarach an sin is deach go híiste go bonachúil agus an cóimirt ínta deanta agus an teach fríd an spás foscailte suasan an sin dóibh agus iarach críicne hasan leis an céad cúil den Cluiche seo a amsú dóibh. Rís eile kick amach go lána Páirc an Ómaigh sin ever ha hart orthú leis an cion seo a ficú suas sfarí ar an léthróid ag teach fríd agus léthróid tóiste churthaiste hegasan a drá an lína lán tosaí sin a tu buint sult as cod an spása ag foscail suas dóibh ever hacht an seo fear lána Páirc Owen Donaghy léthróid galant a churthaiste heige a drá an seo Conor Owens leis an iarach seo ar an cetóg agus thar an trasnán ag Conor Owens
pointse agus cooling den sky fáte agus in ahanrod janta ag híon ach an léthróid a hanagus tean sin ó Charlie Donnelly pass galda hanagus tean trocha méidir agus níor bhíon spáis sin fáscailte suas as córa an sin an lína land tosí bhí sé abal de buntáistú winseas agus scór galta amsú an sin hína sé go puinte a bhhainnig nástarí agus muid beidir ag tarint I draw le hama an seo agus an cúil sin master cinena ag an nóí choníad agus hana barna sinna oscail suas in san cluiche seo agus an immer teanta agus an acarí seile mancóg agus nástarí ag teach frís le seileh na leithróide a thuirt don nóí agus bhrisil go gasta rí seile brisin go gasta rí agus spás gascail suas an seo dóibh iirecht a rí seile a hagann sé is deabhthu ach brúte a maihan seo Charlie Donnelly a ríar an cedág mas féidir leis spás amsú chuann sé an leithróid siar go dtíana lethhádóir a go híon Owen Donaghy a rísal comporta an leithróid deisna caiú stalking master defol ó an daine eile ach tá comorthú nach bhfuil de chuirte thorabí Ray McCullough an leithróid a ríist agus gurí spás Maggie Farley le láhan Arjackie le rá bhfuil buntáistí ag teacht ach an buntáiste sin siad am imí inis agus an leithróid seo imithe níl sé imithe maithar fóirí tá sé conne tí ag an nóí rinse go maiid istí an sin leis an seileh an choneal agus le tridirráis agus níar seo teachtas deacharí go Conor Owens agus an oberchanta a ggóin híla an den hí le hílan le takeíocht seo gur an cion sin a go ar fóí hí an muir chuúil an sin leis na láha chumá len rá goró sé ar fóí ach duine bhain nach chréid agus duine a híl goró an leithróid sin go fáil lona fan a choine a Conor Owens chreid sé agus rinn sé aníocht an leithróid sin a winterráis dá híon agus críicní sé an iireach sin le scór ganga leithróid Ómaigh Páirc Watson an Arja ach deanta go fíor bhain sin ag Tom Kelly leis an leithróid briste sin a fiú suas Sinky ag teachtar an onsaí galóir eile de díoí nó Sinky matá sé abal de tunna chu immature an leithróid agus jobbíonnta deanta Carl Lannity sin an leithróid a bhrisúas teachan a láha híon agus níor teo chuirte agus praban sé mé le cúil an cúilbair stíon sin Conor McAnany an agus ar fiar bommate an sin hí mé gur Callum Bard gol teachtas te agus brú a chur ar McAnany rin McAnany go maiid ag bhí sé má galóir teachtón lína sin leis an cion sin a glanna suas agus eiles teachan ina láha farí a ríiste an leithróid glúiseacht agus luas dáréidte ag go far óg seo níl sé bliana déagtíos cibhní ar sin agus de spás a gascail a rítas córna cúil mas féidir leis nó seo óga go gasta Michael Homan sin Janan sé go maiid ifir a cúil tegan is sean líthróid Liam Óg Mossy Iirecht agus Mossy leis an cúil agus críicníthe go dain ag Liam Óg Mossy steachtatí tí na hangíonn sin agus a léhéid de chúil ó Mossy an Iirecht fáte agus an Michael Home leis an pás a chur Mossy is teach leis níireach sin a chríicniú Michael Home a chur chlecan is teach ar a flátan ar a bhíon gramúil teachtas teach agus Mossy leis an críic dáchréid de galanta sin urchar is teach hiig an angla haríist agus botún agus mancó teanta ag nástarí dó seach ga puinte óháin in san céad láhan seo ahanad a gold an ómí ag a fuinte seo agus stáithe nástarí go bhfuil na mancóga sin ag teachtas teach agus iad níos le brí inné an dachúil sin a legantas teach an ómí a rístelle an glúiseach dagus sin ferí deanú an damastin sin ag teach fríd leis an léithróid tímué ar an léithróid Hartford Páirc a rís an Lewis ag go far óg seo agus bhí sé gan na afterburners a chur a golan sin agus teachtán tosaí agus léithróid salachan sin agus Callum Daly Jan sé go maiid leis an cion sala sin a winch a rístelle Donnelly teach fríd agus an léithróid sin chuthes te chuthes teans na lá a Ríogh McCullough Janan sé go maiid agus gáilchan talamh leis an léithróid sin a winch dá híon agus ahrú ag teachtas teach an seo fáinne Meánscoil na drísin sin idir fihe trébe séna go amach ón immers Cian O'Reilly tá séna go amach agus sin ifir a deigh teachtas te sin ina háid sin coppla ahrúin sin tabúnar an Finn McCarthy teag teacht an fach sin gur gáú a windáin sin níos luhinn sin in san cibhlinn sin agus fihe trí a teachtas tehanna áid sin Cian O'Reilly teachtas tehan íireach seo ag teachtas te ón far Ifir a cardé Conor Owens agus críicnithe go slachtú agasan kick sír eile fáte agasan agus críicnithe th an trasna agasan an sin agus an ómí ag fáscailt barna bhád níos mó suas dóibh híon agus a chur an brú an éisiir an kick amá ag brú suas ar an kick amá seo do chuid náasnarí an léithróid amach Ómaigh Páirc a ríiste eile Watson an sin agus an cluiche deanta ag Watson go dtí seo an ómí teacht an tosaí a ríist in is teach go lína lán tosaí sin agus ag teachtas teach a ríist agus an cion seo a ríist
Hár an trasna ón Ómaigh agus cúlín ionta fáte achsan léthróid briste buinte achsan is te i Lárna Páirce agus críochnaithe go slachlóir Hár an trasna ón Iorach sin Dónaí go puinte a bhhain in san céad leat den immer seo agus an céad leathan seo don Ómaigh be diniciméid braid agus Jimad McAnulty agus Muntro McNabbit and Inta Sasta leis an céad lá seo a hanrad a gáildóibh agus na tacratí is dóthe in san céad lá go mádóibh agus iad brúsús an cicamach an brúach ar Naasnaí inis ag tógáil scórdí a thu sulla téinte de teach na seomar festis don bhrisú le hama an léthróid inis ag Tom Kelly géirí golar an ruthir ach é brúte siar a rís deile Sinky ar an léthróid Sinky an léthróid caite maihan sin Cian O'Reilly far a hanagus teach an far anna de hanagus teach an sin go lua fáhanní Finn McCarthy a rís deile brúte siar agus caihí Naasnaí Golfríd an próise seo den tógáil a dhéanú trasna an lína daithir a chuig agus i ggéirí an spás ascail suasdói fion a han daine bháin fága is te in san leat thosaí don Ómaigh go funte seo agus fiú gohfuil siad có fada sin han tosaí ar Naasnaí tá siad sásta a han daine a bhgu siar ar chuil na léthróide agus an bála agus an struchttar cosanta sin a chutha bhaim agus Liggins de Naasnaí an léthróide bheith acu hart fan tíomh seo an Páirce Sinky a ríiste an léthróid agus an léthróid tugann sin de Tom Kelly Tráchtaire an ansa bhil si abal é go leis híon níl leabhádóir agus an Austin Brennan ar an léthróid agus tugann sesin an léthróid ar chúil a ríiste eile Thug siad fin mancóg sin go ríisiad is teach na hibrithe bhí an Ómaigh agus inis tímuid an contairt má go bhfuil an Ómaigh i ggurí breisiú go gasta an léthróid curthas te an sin acu i dro an lína lean tosaí agus an iarach seo ag teachtas teachan sin ó Ómaigh home agus críochnaithe go slachlóir Hár an trasna ag Ómaigh home. An iarach teanta agasan agus rís eile tactic atá ag an Ómaigh atá brasiliúr an sin Naasnaí a bhallús te acu na hibrithe chu háirte an léthróid a bhaint agus an sin go gasta bang pass is teachan sin go dtí an lína lean tosaí Michael home leis híon na stíon sin agus abalda an deis sin a chríichnú captain de Fernion in duine níos fearr na hon na deisna sin a ghlacu ag dearú an le Naasnaí a ríist leis an cicamá seo caihí siad scór amsú tá rudaí go ggéir a húsáil déan siad is te an iad a sppragu agus is dó his seansar bí a hórtdóibh in san darna lean ar a hagann sin amá de spás gascúil suas an seo dóibh mas féidir lofa an léthróid a bhagu ach a rís eile ó dálaí ag teachtas te go trasna a rís agus deis fáinne cúil seo Naasnaí tugann siad faoin iarach sin agus teach go dtí láha an cúil baire McAnulty teachta má leis an léthróid hí mé go chaid sé an léthróid sin ag dear Maggie O'Reilly le golamá agus le golará Maggie Farley le golará leis an léthróid ríiste spás a scór Michael home mas féidir lofa an léthróid a bhagus teachan isis mar tá sé stíon sin leis híon cosandóir agus ag bogus teachan isis ggéirí an spás sin a chlúdach ach tá an Ómaigh bráfáigna agus compútar an léthróid agus sásta Écar trasna na Páirce go Cialan Donnelly farfantainna a ríist agus coppla duine club sin ar an aireann seo iad abal an léthróid a bhagu trasna a ríist agus siar go dtí an lína daithe a cúg tá na cosantóirí siar an isis Naasnaí ach níl mór an maithas is dóithe leis an bála sin má tá siad beidir go fada siar is mar atá agus an isis an Ómaigh teach chun tosaí agus Conor Owens ar an léthróid bhil si go tuairt faoin iarach an seo an mí ar tíomh na leibhí éisi den fart nó chuann sin léthróid is ag Michael home agus Bert Harter agus John sé an iarach scíú wuthú agus an léthróid a churas te an sin go Charlie Donnelly a chríicníonn le scór eile don Ómaigh agus an choimmers an sin idir Owen Michael home agus an sin chríicnú an sin na Charlie Donnelly far trí leach agus abalda an deis sin a chríicnú dá híon a caiimé adhaid Owen Michael home agus an comport a theige ar an léthróid abalda bers na trú a bhfuilú agus an léthróid a churaste ag Donnelly nar bhíon spáis an cruthí agus an job deanta agus an léthróid churthama Watson a rís le Lárna Páirce agus sin beidir tríú Kirlicin de gramo to fáte agus an capú glán a Lárna Páirce far mór láidir ach comasa in san éir atá sé farí a ríist ag teach tá tosaí ar an léthróid curtha is te anis ifar a cúig déag líam Másí far a fuair an cúil damad am sin a ríist eile tíimmuid Ríogh McCullough ar an léthróid i ggurí spás amsú agus iarach do hórtin sin de Charlie Donnelly teach fríd ríist ach stoppaí agus a gáil siar a ríist McCullough ar an léthróid caite amach a ríist agus fáil taí is teachan sin go luair ar líam Másí ach go leor feice chun sin ag Maggie Farley agus í sásta an éideog an adog a héadú an sin leis na Fernion chuir teach na seomra festis an seo ag Iognáid an céad chuirthas teachan sin ag an Ómaigh seo tá sé dó híon déag
ga pointse chantosí in san céad lá. Scór a híaltha a chunha ag jeú an Cluiche ach an chúl an sin ó Liam Másaí an sin an darna chúl a fuair siad san an barna all-war a oscail timo tá galór le deanú an seo ag nasnarí in san darna lá go dé a dhéanatha san Ómaigh an jogí siad amá agus Cluiche cosanta hemmert be sin na fecha nó mé siad a gurí gohantosaí agus golará agus an Cluiche sin a bhhara go lua in san darna lá be sin simú le fecha fós de Jameson Nick McBride híosan sin agus é cóir le Jimmer McAnulty agus tá cóir a fécóir golará adrathú an sin a rí seile le takeíocht den nasnarí a gurí le agus fear an sacas in a grísú agus iad a golastea hiag na seomra féistis don darna leab an darna leab sin Harbhéh simú bigí linn seo Spórt TG Cahar YouTube dó híon Jake don Ómaigh pointse bhain ag nasnarí in san céad lá de Leathcheannais Cornaí Ógáin bigí ráislinn tar éis an bhrishi seo agus na buach fointse seo a bheits YouTube. Tan tosaí onsaí bra luair an sa Cluiche seo agus iirecht ácassin agus stí agus bólann sé an postan sin agus Cluain bra i fáinis chutha deach agus deanta go fíor mhaithin sin a Conor Owens chuntaíonn sé ar a chos clé agus trasna an sin leis léithróid cathó má agus an go Owen Donaghy far an muin sin na Fari ar an cetág agus iirecht a teachtas de hegasan agus é thar an trasna just deachan sin chun an deis scóir le seo a thuais de Lennox Creigíonn sé sin go slachúir thar an trasna an inta éfachta hat a car Lennox man cóg deanta an cicsíar tugar hiúil dáibh agus deis is don Ómaigh Díalta sa winse agus an cunseáil chu thar an trasna agus ruir le deanta go mhaith ag thuistáid farstíanais deis ar cúla an Ómaigh mas féidir le a buntáistú winse seo iarach taí is deach agus críicnithe is deach an anga agus cúil fáite ag chutha deach i drá an seo Conor Owens leis an iarach seo ar an cetág agus thar an trasna ag Conor Owens istí ag an Ómaigh rinse go mhaith istíonn sin leis an sealamh an chuneal agus le tridirráis agus níarach seo teachtas deach a rís go Conor Owens agus an obair John McAlhoman sin John sé go mhaith ifir a cúte ag an isir líthráid Liam Másaí le iarach agus Másaí leis an cúil agus críicnithe go dain an Ómaigh teacht an tosaí a ríist is deach an lína lán tosaí sin agus é ag teachtas deach a ríist agus an cion seo a ríist thar an trasna breisiú go gasta an léithróid curthas deach an sin acu i dró an lína lán tosaí agus an iarach seo ag teachtas deach an sin ó Owen McAlhome agus léithróid a bhagu agus rís eile ó Daly ag teachtas deach go trasna a rís agus deis fáinne cúla seog nasnarí tugann sin faoin iarach sin agus deach go dtí láha agus ag McAlhome agus Bert Harter agus John sé an iarach scíú wuthú agus an léithróid a curthas deach an sin go Charlie Donnelly a chríicníonn le scór eile don Ómaigh agus
Corny Ógáin anseo Spórt Tighearnach YouTube agus muid bio as Cluiche agus an Cluiche Leathcheannais seo idir Naas na Meánscoil agus Naomh agus Scoil na Christy an Omagh na Frinne Tráchtaire an fart an darna le seo agus dearthing Naas na Hanna siútan maithar dús gur ró couple of focail agus gur ró rudí chassis is tíon sin ins na siomar festis ag leathama mar iad san atá go mór chuil cúg funti dhéag in san Cluiche seo a dá a deag ag an Omagh puinte amháin ag Naas na in san céad le béisiad sin a gurí teachta in san darna le agus más a léar dóibh híon agus an scáil agus de lechtaíachta sacu agus teasfantas ilse muothe chuirteach in san darna le mes féidir lofa an imimetar fad ag an Omagh agus na seansanna in san céad le agus iad ag teachtar an Untitled Chapter home agus spás a gascoil suas a má rih home fan sé pás agus chuintí páiste i dróhan sin Thomas HÉireann agus an iad seo stopíonn sin ag Naas na Caihí sé túsa chuir leis an darna le seo agus splódra agus scór amsú go luúchan iad híana a ghlachús te hin san Cluiche seo mas féidir lofa agus an cinnal cóimar sin a bhí idir an Omagh an sin agus iad ag teach fríd don iarracht sin stoppa chur le glúiseachtaí mar sin má tá siad chun focail ar bí a bheith acu ar áitin san Cluiche Ceanna seo in iad an Summerhill ar lá éile Páirc I barcha croplaí. Teach fríd lá na Páirc a tá siad ag a bhhaimite agus an sin ran sinci ar an léithróid agus I ggurí go leis híon mas féidir ach cosan sínta deanta ag an Omagh an léithróid tugad ag sinci agus mancóg deanta aige agus an léithróid tugar hiúil aige go dtí an Omagh mac a home ar an léithróid agus é briste sios an sin agus I deanna go móid a Naas na leis an léithróid inis agus I ggurí an léithróid chur trasna idir na láha mas féidir láfa an seo cían bór an fear a bhain Corny Ógáin na agus a gimmert le ammaníocht le Kildara ag lethar na huaire an léithróid chutha an seo ríiste ran sinci inis gurí feile má bhil duine bí stíontain in san líon tosaigh bogu agus an léithróid agus an léithróid briste sios a ríiste idir sinci irí sin agus Darragh Martin a duine teachtas deafahanne Naas na an Omagh inis ag teacht ar an nonsaí agus sláinní an ifir a gaiide ag Conor Owens an talamh tá sé abalta sealamh a chuine ar an léithróid agus takeíocht an sin ar fáil dá agus Thomas HÉireann ar an léithróid fear a bhain léach na hirmathe ag Leathcheannais Corn Vicruí a rísteil an Nathan Farry ag deanú ionta an sin ar an léithróid idir a híon agus Callum Daly agus Sár chéad lá agus in na fearrú an sin ó Ómaigh ón Omagh é híon agus an léithróid inis agus a rísteil ag Farry arás an sin ag O'Daly agus a Daly an léithróid ag Caite arás Maggie O'Farley leis an lábhanáirte linará go bhfuil buntáiste fag agus gurú fáil taí is deachan sin agus gramú bra láidir in é teacht an sin gomáil an Arna Páirc a si go hiag a fóca an seo agus I go beidir carta a bhronú mar go dana an cion sin agus níach sin is de gomáil agus far sintear an talún sin háar an tíhar den farcan sin agus gramú bra láidir hanagus deachan sin ar chalam O'Daly agus é I ggéirí agus an léithróid scíilte agus sin. Maggie Farley in é carta buí a bhronú an sin maiall an gramú sin agus sin an céad carta buí den Cluiche seo agus sínam go ribhar fiche trí far an hanagus deachan sin Cian O'Reilly a daine an carta buí sin a Hogan. Far hanagus deach agus a géirí is dóthe Tiarnachs agasan immertir an Cluiche seo mas féidir sin a dheanú agus Michael home leis an léithróid an kicsaí ar tócaí go gasta agasan go tóiste agasan agus aráist aige ina láha híon agus tá géirí captain na Frinne agus Michael home ag a lear an léithróid mas féidir leat. Rísteil O'Daly far bhí sínte siar in san gramú dearna sin agus an léithróid chutha dro Thomas HÉireann leis an léithróid agus Michael home fan sé an léithróid a ríist faoin ardan an seo Iognáid agus arás ar an léithróid agus slash cim ganta deanta agus in ggéirí spás a crú dá híon ach beidir go leor deanta agus ionta congrach an sin ach an Omagh agus iad a caiithú corcra an seo agus dahanana na gaiileh agus na stócaí an sin stráice an sin ag ifir a hácht ón Donahí agus gurí an léithróid a chuine lisna láha is féidir agus sláiníonn an sin barmach na an faoihrú a go ríist abalta irí agus an léithróide a chuineil agus sin sár iarach go ddíagh fa sinna dhéanamh in dóibh tití an talamh agus ríise le Farry an luas a agus agus abalta an sin pás a chur pás agus scór agus cool ganta foiite a ríiste Conor Owens agus an iirecht agus scór foiite agus
on ruthar a rin Nathan Farrias tíon sin an spás a cruthú agus a churama gar Conor Owens agus Creekney sé an Cluiche go slachmór is de hÉireann agus dáchréide an cúla fuair sé sin Conor Owens ceir a fuinte in san céad le cúl go lua in san darna leathan seo trí a go puinte óháin agus muid couple of bommante tíhastí den darna leathan seo bhfuil ballachar bí arás den Naasnarí an jiglof a más agus a jiglof a más a chuirte in san gansaí sin an rud a bheith siad sin na Tighearnach an Ómaigh agus Tighearnach gan trógur bí a learú agus sin agus iad gurí brúchan tosaí hanama ach in is Naasnarí teachtan tosaí caiisiid scór amsú an éthróid churthas tehan sin ag roáard agus an éthróid sin churthas teach agus an culbaire abal de Conor McAnany an éthróid sin a winse agus teachta an má leis an Ómaigh agus iad go mór an uachtar an scóir atá aganine an seo agus muid beo Iognáid na a trí a puinte óháin bearing sinna a chinú mar sílam go bhfuil an Ómaigh trí híontéag go puinte ag Naasnarí ag go fuinte seo déanam sinna cinú leheach déisteach de seo ínta maiid an Ómaigh dóid tá le chun na Selvar an léthróid agus a chur síos Naasnarí agus caiintú ardhú a thuirtáibh mar tá si go fáilig trid tá si go fáilig gurí rud a bhainte má in san Cluiche seo an Ómaigh teachfríd lána Páirca an sin ón Donnaí leis an léthróid caiilann sé an léthróid a cabal den sellh bhainte ráiste ríist agus ó dalí ar an léthróid fearr a imríonn tionchar ar achanal a rud a stúríon rudaí agus fearr eile na macail hóm abal den rud Tighearnach tá spásas tíon sin mas féidir leis amsú mas féidir leis Donnelly amsú Donnelly agus críochas te ag Donnelly is deathirís an carthú fáilte ag an Ómaigh in san darna leathan seo an sin Donnelly ag teagfríd cíalan Donnelly ó fintainna a bhar a cúigan sin agus in de sin críochnithe agus in ach an cóirmid se bhí an idir ó dalí idir macail hóm an bhaon sin hon an spáis sin a chruthú agus é Oscail suas dáchréiste ar fad agus an Ómaigh ceir a cúil fáilte agus sin Naasnarí le puinte óháin an Ómaigh a gol a ríhanama a gol fanna honne agus i tuairt faoin na Tighearnach agus capú ionta fáilte sin ag lár na Páirc Cian O'Reilly farán a hanagus te agus a churn an léthróid seo ag teath drona tosaí agus deanta go fíorhhaid an sin ag Carl Lennox na chláine go náide agus ríteala am sin sé O'Reilly an sin agus abal de Evan O'Brien amsú O'Brien leis an léthróid caite maithan sin agus Naasnarí a gurí tógáil a gurí ballaí an a fríd mas féidir lofa a gurí scór amsú agus a gurí an darna fuinte aildóibh in san Cluiche seo mas féidir caiisiid gold siar mar tá Ómaigh inis in dhéana na cosantóirí a harann siar ón mac a hóm an taon duine a testí in leanna tosaí agus don Ómaigh agus a duine eile siar in a sínse siar ag an Ómaigh agus béir Naasnarí bheith fáignach agus a gurí chun seo a bhrisú mas féidir lofa Carl Lennon ar an léthróid Carl Lennox de bhunar mar an léthróid agus chuinte sin Amach go Larna Páirc ag teart frídin seo a rís de Cian Bourne leis an Iarach agus mar an frasna agus deanta go maiid agus ardballú fáilte agus an go bhfuair sé an scóir sin an darna scóir in san Cluiche seo de Naasnarí ag ihar a caitheadh Cian Bourne a hanig fríd agus lucht caceap de Naasnarí a rís deala ardballú fáilte agus tiltte ácusan mar tá siad sin ag fannacht agus a clí le fear an ácusan agus le cáirte le cólaí ácusan agus teinte ar scoil le céile béisiad ar scoil a ríiste lún le céile agus a ríist másal ar do céile don gansaí agus den scoil tá sé ionta búte sin le feiceáil agus gur sin atá an a rís eile an Ómaigh ceir a híon déag agus fáilte ag Naas tá sé de gurí fearónide a thuirte teachanis agus a gurí rudí ahrú an seo mas féidir agus a gurí tionachar immert ar an Cluiche mas féidir láfa ardhallú fáilte ag na buhlaí atá teach den Páirc agus an Iarach churthas teach ácusan an léthróid churtha go Larna Páirc agus Watson a rís agus Watson láb leis ach an Iarí sin bhí Callum Bard an sin leis an léthróid sin ó winch fagí fardaí i gurí ráláfa go gaiisiú teachtarrá sé an áte rófáil deanta agus é a ghlacú ríist agus Naasnarí teachtar an nomsaí agus i deanna go maiid tá sé go fáil i gurí tionachar immature an scóir an léthróid seo teachtas deach agus an Iarach takeíos teachan sin agus churann frasná ag ever chuig déag an sin rianú sinci agus céad scóir segus in fáilte don lániu agus an Iarach tuairtha deachan sin agus sin agus ar an kitá agus spás cruthí agus sin agus abalda sin chríochnú agus an tríú fuinte fáilte agus sin agus éidir deanna go maiid in san darna acadí seo tá toidte go agus sin ag an lucht takeíochta agus na dana ag teach trasna na Páirc an seo
an da buí sin anis agus an léthróid curtha amach Lárna Páirc a rééis agus deanta go maiid ag Naasnaí ag tridirráis atá sin agus an léthróid curtha deadrón a tosaí acu rééis agus sinci rééis ar an léthróid caiithinn sé an léthróid seo amach a dró líon Finran agus Finran caiite agus an céithin sin ach fear rua híon a rééis Callum O'Daly a deanna go fíorhhaid tá sé ar ríhan Cluiche seo agus a chur an Ómaigh ar an nunsaí aithnaí ar agus éireadh teach léthróid curste ag Michael Home ach deanta go Cluiche Michael Home stop sé bommate agus an sin chur sin luas a gáil agus ábalta sin a bhainte agus an immerte agus an spásastí bú sé géir seo gacu go gáasta tí sé híon an sin sin bhfuil fearrias tí an sin leis híon de Bronorm if a fi hakt that tí an sin dahi Machalan a hanagus jahan far na Cargamóra agus bommate Ógáin an sin bhí Michael Home minú fan kexíir sin a glacu gasta agus é churis te ach chuann siad an léthróid ar an talú agus ruí Machola an is leis an íireach seo tá sé beidir coppla Stoithe couple orla siar ón lína daiche a chuig an seog é gurí tuairt faoin dé seo mas féidir échar thar an trasnan ón bhéit seo ón fad seo ar púil as na púil bé deanna go fíorhhaid leis. Má í bharlaí go sé agus tá si gurí focail a bheith ag ile den éigen na stíon sin tháinig sí is dóthir runn seach tarlú ón immert agus níl sí sásta agus beidir go carta buíile a bhrunú an seo. Tá sé ag caiinte duine ag an stíon sin agus gurí an gelí a chur a bhaim mus ar agu fáil a deanta hart fan Lárna Páirc a jersey agus tá sé carta buí eile bronta an sin ag magí fáilí sin an darnachan bronta an sin agus níirí sin sílam granál creamar duine an clum sin a fiú suas agus tímuid an seáin is ruí Macola fu sé séfuinte ag Leathcheannais corn victory agus tá sé gurí chur lena scór híon aniu óíire seo teachtas te agus titin sé mé na chúil agus an túlbaile deanna go maihin sin Clinton Quinnan sin leis an léthróid sin a bhainte teach amach agus caiilann sé an léthróid sa nóíonn sin leis an léthróid a bhainte rás ach dean an cosam tóirí Naasnaí go fíorhhaid tá sé hartan sin an imirthe leis an léthróid sin a bhainte rás agus inis tá sé a teach amach ar na hansaí tá sé amach beirt agus trúr ach é cartha agus caiilte agus tugar a hiú ag Naasnaí ar bhí achanród acu agus an sealamh acu agus an nonsaí acu agus an isis an Ómaigh ag teach fríd Michael Home is teach Cialan Donnelly ag teach fríd an féidir leis scíidir leis an cion seo titin an léthróid úna lá agus inis iireach teachtas te ó híomh na leibh a gléach titim amach agus tá sé go fáil in san immert agus tíhtí an Páirc agus an isis chuann an muir chuúil an nabhan Argillan ragúil se sin mé amach a thunne kick daithe a cuaig ach tháinig muid an sin Naasnaí ag teach amach leis an léthróid beirt na trúr ag brisú amach go gasta bhí achanrad acu fion luas acu fion Bhí an Páirc a gascail suasdóibh do mar gró slabal a sealamh a chuine agus an léthróid a churas te bhí sé ag fáscail suasdóibh ach man cóga an jeú agus lag íireachtas na pásna sin agus an man cog sin a thug deist an Ómaigh teach chun tosaí a rééis eile ach a rééis cé go bhfuil barna allhhard ar na frinin seo cir a híon dé go dtí trí foiinte tá Naasnaí ag tuairt Cluiche an Ómaigh in san darna leachan seo agus ardhhaú tiltte dóibh as an íireach sin dheanú agus a gurí sin a chuine a go níl an Cluiche seo prídnig go fáile a dtéir siad muite chaldara agus iad a gurí go fáil teachtas teach an Cluiche seo agus íon rud íon dóchas atá acu tá siad a gurí chuirla sin tá lucht na Ómaigh ag béci an seo agus a tuairt ardhhaúin sin d'éhar a cairte Conor Owens a taine amach amachchas an Páirc agus sílan siad sin go bhfuil a chud deanta den nániu ach bugaí Naasnaí tásúlas go mé focail acu sin agus go mé fragra acu sin hiige sin mar táid gurí an chuidir fear den féil agus den immert an an seo agus muid ag Glúin sinniu an immert is teach sin a Lárna Páirc a cuaimmert agus lá íonta idir an sin Austin Brennan agus an léthróid caiilte a rééis agus barigh sin in dhé tarla den Naasnaí agus an sealamh acu gur chail siad an léthróid ag a bhhaimite chuineach agus éireadh teach amach leis an léthróid agus frihansaí ón Ómaigh anis agus ag fáscail suas is fríd an lár agus Lárna Macola go leis sin agus iireach do Macola agus thar an trasna an Ómaigh Macola agus an deis an sin ag Macola ach thuise sin ón bhrógus dóithe róard agus é thar an trasna ó Lárna Macola bhí sé fáscailte a mar rih agus bhí an deis an sin ag Macola agus é teach fríd Jack a ríis eile Luimid an seán níos luthe na man cóga sin a dhéanana Naasnaí leis an léthróid agus drá fásáil an thu agus éidir teach chun tosaíte tuairt an deisnaí agus golóir den immert an Ómaigh agus éidir teach amach ar an hansaí leis an léthróid Naasnaí a rís leis an léthróid agus dúiríonn Tom Kelly an léthróid seo trasna na Páirc go páscal de trasna hi cían bóran agus bór na rééis a fuair chun duna puinte sin a damsí siad in san darna leag teach chun tosaí leis an léthróid agus a gurí Balaí an a fríd te in san coine agus sásta teart hart an coine leis go ón lála leis an léthróid spás ríist an lár fear Lár Páirc
an seo Austin Brennan agus chuann sé an léthráid amach a rís go Evan O'Brien agus abalta an sin Evan Ransinki amsú Ransinki an dóir sé faoin éar seo ar a chetá chuann sé chhlagan síos agus praban sé an léthráid agus tean sé a rís agus bhí sé smuí fan iirecht Janan sé an iirecht agus tagan sé agus ancar sin fáhanne cooling ganda ó Ryan Sinky ever a cuaigteag hí sé pomid seo bhain go sé caiinte bhí sé begna 10 métar ar thiúil óna chúil agus an iirecht agus pointse ar dóid fáte an sin ag Ryan Sinky a caiitú de hata a Hogan agus ar agar sin scóir an chéad scaichen sin in san darna le Sinky agus beidir go sin an rud go muid gurí éacha níos congrúd an chúil agus na deisní amsú agus brúg teachtas teachar an Ómaigh agus Naas na rí a chur achan iirecht agus achan get a fuinne fa hacu is teachn san darna le an seo agus i deanú Cluiche den darna le agus sinna tamid gurí éacha ó na gasraí an seo agus fair play dóibh tá daoine sínte an sin agus na crampaí ag teacht or humor an iirecht churthas teach go dair an gotí seo in san Cluiche an Ómaigh ag teach faoin croch leis an léthráid ag teach suas agus ruthar deanta an sin ag fearí ach pás tuga aige agus ró ada tá sé agus déir sin is ag Naas na rí ag teach má beidir inis an Ómaigh go bhfuil thusa teachtas te chuthu in iireachtaí sacún san céad leth agus go mé spás fáscailte agus go mé seansanna sin den Naas na rí mas féidir lá coolla amsú sin a tuhuaú ach go dtí seo coinneoid siad le sealamh na léthraide agus na pointí sin a chothú agus an chlár scór a chunta suas Maggie Farley ar agro fáil deanta ach ligann siad an Immert agus buntáiste sin rud bhí sé ionta maiid sin anú Ríogh Cluiche seo agus ligann don buntáiste sin nar a bhí sé an agus ligann do chiní pele Immert agus rud is táhachttaí inis an Naas teachfrís leis an léthráid agus gramúínta takeíos tean sin ag O'Daly abal a rudaí a stúrún san cóneal mas féidir leis agus an chosin seanta agus in iné Naas na rí a bhrú amachchan sin a cuairmis den Sky teanta agus ag brúfríd a tá Naas inis agus an píosa skillan sin agus kicksí a bronta is tean sin ag Maggie Farley ach an get the skillan sin ó Naas na rí agus iad ag teachfríd ar an léthráid beirt sa trú a chosantóirí na Ómaigh hart ar an léthráid agus fáil deanta in sin agus eile ag Naas na rí agus tá sé deanna go maiid ó hí an chlár scór a chuineal ag bogú an seo agus an iireach seo ag teachtas te agus iireach deile thar an trasná ón kicksíir sin agus Naas na rí ag deanú Cluiche an seo in san darna le Carl Lennox sin leis an iireach sin thar an trasná agus pointeala fáte agus an cúcin san omlan tá fáte ag Naas agus áirithe eile ag teachtas te na banastúirí gurí sinna dheanú ón tíomhlína an dáhainte seo tá sé de gurí deisna hóirt do bhuachaí agus a gurí tunachar Immert ar an léthráid is dóthe an Ómaigh thusa agus a gurí go mé pandal sacas an treisí agus daoine ag teachtas te agus tunachar Immert ar an Cluiche agus go fáil Naas na rí a gurí go mé fuinneamh agus spragu ag teachtas te chun vinse comáid agus léthráid Salachamíonn sin Larna Páirc Verstal Trúthart ar Janan Ómaigh go maiid agus an mhaon sin Rory McCullough sin leis an léthráid sin a glanú tá sé gurí teachtar an léthráid arís ach tímuid sin Cialan Donnelly ag teach fríd agus gramú ag teachtas te ó an sin Callum Barrett chuna an léthráid a chuntú hart na Naas na rí Maggie Farley an sin an ragúil fáil deanta an sin ar Ciarán Bourne far tá ní an tunachar Immert ar an darna leachan seo ar ná far an taithí agasan bhain sé bon Connie Ógáin an nuirí Birch tá fág ar Naas na rí a bhí gimmerte an nuirí leis ar an ar a bhain siad corn í Ógáin agus an taithí sin a léarú agus in san darna leachan seo a rís eile áirithe ag teach go Cluiche go tríon an seo in san darna leach den Cluiche an seo an fógra sin chutha an airde a ríist agus an land thosaí an sin Callum Barrett ag teach amá go teisna gimachta amá a ríist agus ever sílam go sin ever fiche dáta golas deachanna áid ach deanna sin a chinú i gan bommate agus cumáile sin ifar trocha agus ifar a hachtéag teachtas te don Ómaigh sin Niall McCartney ag teachtas te agus Cian McConnell ag teachtas te don Ómaigh agus an sin feicimid go bhfuil ag teach den Páirc agus an slua ag seaú agus ag tóirt an bhil a bost ifar a seachte Cormac Watson a chaim mé admhaid go sé rós i rithe Cluiche go dtí seo agus ag feinú a Larna Páirc a fecha fear a Larna Páirc agus couple ganta fáte agus in Larna Páirc agus cumáile sin ón Donaghy ag amach den Páirc cumáid Naas na rí i coinne leis agus a gurí an Cluiche chur a gáil arís mas féidir láfa mar tá menta ágasan ag go bhmate agus tá na scóirnaí fáte agasan agus i gurí gáil ar leis an Immert an airde agus is féidir an léthráid churthaiste ag an cóineal sin arís ach O'Daly an sin agus cosantóirí na Ómaigh abalta
bhrúama ach Iarach takeíosteach an seo agus curtha an trasán agus pointe eile Iognáid Meánscoil Tighearnach agus bhí teanna go fíormhaid agus léithróid a rís bogíosteach agus a maithún cáineáil agus in duine a muon sin in spás hart fan dé agus bhí sin abbalach sin a chur an trasán agus well tá agam go bhfuil barna allmhór idir na feirne ach daoine ag teachtasteach agus tá siad gurí aine mar cruú dóibh híon agus beidir áte bhainte má ar na bheits a gimmert ag Leathcheannais cónaí Ógáin agus a chu aithne ar céal a muon sin a lár na Páirc agus Maggie Farley ar áláfal a sacrú síos scóil go leor den immert go fáile gáil agus deisní acu agus néhairt chuthamach a lár na Páirc cáhfuil si tá sé ar an talú agus teanta go fíormhaithin sin agus roií colla gur bhain sé an léthróid talú sin ar a léthróid sala sin ar an talú ar bhí sé tití an sin agus Maggie Farley ar áit leis goil tír leis an léithróid anis be sé gurí an léithróid seo bhógu mas féidir leis tí sé an sin go bhfuil daoine bogu hart ar bhí sé gan sin na drón na tosaí agus is muinú bomaitiúhain hé chuirte ach Ten siar leis an léithróid agus a rísteile Callum O'Daly ar an léithróid far a bhí ru an Tiarnachs aige ar an Cluiche seo agus stúrú cuasaí abal a rudí a bhrú chun tosaí coppard ar an léithróid agus cosint de Sky deanta aige a far an a hanaguste an sin Naomh McCartney leis an léithróid curthaiste ag McCartney agus sankar sin flagra dochréid den lochmánaí aisteachta a chuiristeach go málinn san Cluiche seo tíomh an mhuiad an chos Naomh McCartney agus deirtú from downtown Har an trasná a lehéid the score agus be sésin in í láos aige a chur an áide aine a chuiristeach hinsan fotos rá mi sé gurí toseacht an cudé gur féidir lomsa a dhéanana nuirta an déis agamsa Cluain den Skyfáte agus in a rí seala airthe teach agus an sin luch takeíocht in na homí agus iad in áide agus ag seaú agus a tóid búla bos the céal an dánaí a gimach ón far a fuair an Cluil an léithróid a rís hart fallár na Páirc agus sunksta grim an sin tucha Maggie Farley ará an sin Gwyl cic sir tiltse Iognáid Meánscoil Tighearnach agus I giri a ríist an léithróid a bhógu gastan mas féidir lofa an Lan Cooley Charlie Murphy ar an léithróid ag teag Fried agus an léithróid just ar chúil an sin agus é tucha agus in agus rístela sin rud bhím de caiint fadúide na mancóga sin na pásna sin nach ró omlan crin nach ró omlan gus í an lábh agus an deis a hóirt don ómíonn sin teachta steala sin grama McCartney a ríist agus léithróid curthaiste agus in agus curthaiste drom a go hom go dé anna sé an rath sé leis híon agus deanan sé sin agus a géirí brúchan tosaí agus fáil curthaiste agus in lá hart fan lár agus é gurí a bhealach anú Fried ach Michael home I gurí go fáil beag damas imirt agus I gurí Tiarnachs imirt ar an Cluiche agus acrach fan honne a ríhanama agus de eile tucha don óí an seo scór eile am siú agus Rory McCullough a is leis an Iarach teo tá sé insan cáineáil agus tá sé hart fan lína cúig Meidir Jade nas féidir leis seo stúrú Har an trasna be gurí go maiid leis scirann seo den bhrág agus tin sé maithair ar dhéis agus ar fóraíd an sin agus mí á ar Rory McCullough an sin léithróid curthaiste ag McCartney mór a lár na Páirc ar a bhí sé fáte agus i dro me go home beidir thusa teachta sé thusan mar go leor don obair teanta agus in istíon sin insan lína a lean tosaí leis híon a ríhanama ach an imirt fáscail siúas an is agus neart deisní den dairn an seo agus imirt agus teacht chun tosaí leis an léithróid Naasnaí agus deis agus in inis tá cór na gíthe agus in ag séidúiste I gascail ó dofií an seo a Glúin agus éidir teacht chun tosaí tá sé ag an tíhheile den Páirc faoin croch agus I gcéir na spásna amsú agus a gáil leohíonn mas féidir tá istíonn sin ón lálar an spás mas féidir leis scíú leis an ceann seo ná chuann sé an léithróid an seo ag an tíh seo den Páirc agus ran sincí ar an léithróid tá muidir gurí sincí eáil ar an léithróid agus gurí seansanna a ghlacu mas féidir leis íonn sé an léithróid ar ráist a ríist ó ón lálar sincí ar an léithróid agus daoine ag gimpí ar chuiristeach go haman na Carnaga agus rud a teanta an sin ag lálar tiite me lár na Carnaga cáhfuil sé tá sé Naasnaí mas féidir lá a scíú leis an ceann seo tá Ómaigh ag gurí blochan a chuiristeach agus gramú chuiristeach a ríist eile Evan Martin leis an léithróid sincí ar an léithróid ríist daoine rá leis gáil leis Iarach leis agus scíú leis ach chuíonn sé ach legan chuíonn sé an léithróid agus tuigann sé sin ggóil sealamh Har a bheith luachir mar tá sé gur gaharbí eile mothas ancann sé de daoine breis sin san cáineáil sin faoin na sean seomar festis an seo ar an Iognáid agus é deanta go maiid acu is dean san cáineáil sin agus spás an cruúthaí acu sin agus an blocha deanta an sin ag an Ómaigh sílam gur níos an farí a hanagus dean ach de sin is den Naasnaí a ríist eile mas féidir láfa Ónáid ceann cíarnas a hanagan Iarach Jerry is dehan agus Iarach teachtas dehanna seo go é brúte siar an sin ag cosantóirí na Ómaigh ach tan spás fáscail de suas agus an lucht
fécin a gimpy a river a hog jag sin Jimmy McGurk skilú leis an sean sin far under the Hanagas Jack far under the Hanagas Jack Kamai Tighearnach Lion ach an Ríogh sin Janta agus glanta sús Kamai Eonáid agus beisiit in a gurí brisú amach gasta mas féidir lof Tomás Héagní leis an léithróid agus curtha I dro an Ódálaí amach a ríist an seo go Liam Ógmásaí a bríonn sé an léithróid go Lorcan McCullough an léithróid agus comporta hair agus caiithinn sé an léithróid siar an seo ríist go Ódálaí clagan an RJ agus McCartney inis an lína daithir a chuig agus Hartford Páirc agus Foignach agus go Foilbeg an stíl seo tá acu tá sé ionta éfachta ar fad agus tá sé ar fad ionta comporta ar an léithróid bei sé Jackar Dinne bí Ógáin a gáchan thosaigh go dtí an cluiche canis Corny Ógáin Ógáin an Ómaigh go fointe seo McCartney teag fríide ná far mór agus luúfar na gus agus in na teag fríd agus Janta go mai aige agus an fáil ag teachtas te agus Maggie Farley a rístelle bhgus siar go dtí an áid ceart agus an Kixíar a glacu ón funte ceart an Páirc agus tá sé ionta maithe go sin Ríogháin an Ómaigh teacht fríd inis agus Iireacht agus an Iireacht fada go leor ag teachtaiste ón fear anad a Hanagas teachan sin ó blian ó galahor ón Dramór agus lag Iireacht le bheith firinne agus tiitiimiiste a Meánscoil agus liginste Naasnaí teachta má leis an chuideag anna gramar ancar sin fáhanne acras as bháinne chomatas ó Liam Ógmásaí fiú go fointe seo an gluthe an obair sin curthas teaige an ddíhalú a dhéanú an sin Cian O'Reilly agus in no méid teach an tosaí éis far luú muid níos luthe far anna go Hanagas te an sin blian ó galahor agus blocaid den Sky Janta in sin ag Naasnaí an léithir curtha trasna acu sin aníocht Janta acu chur lé Naasnaí go fáile gobar agus go fáile churna blocan na sin agus a gobar go fíochhar agus an Emerge Gascoil siús in is agus éidir teachtan tá sé an féidir lofa seo a críicnú agus críicnú go maiid agus go láidir well fragra an sin nach féidir mar an Ómaigh habalta sin a glanú suas agus rí sé le McCartney ar an léithróid agus curthaiste agus in faran go maiid ó hana séiste na an duine mór McCartney agus Iireacht a bhain a chur sé th an trasna an tíh an muid an chosach hiige sin fásta an Emergenta go foscailte suas Ódálaí mas féidir leis bhgus tehan seo a spás foscailte in san lína land tosaí mas féidir lofa bhgus Janis sin go maiid sin me go Homer an léithróid ag teag fríd leis hían agus praban sé búlann sé an léithróid th an trasna ag Magal Home a léhéiste imróir a léhéiste scór a léhéiste teasmantas tugad ag Magal Home dúin an seo in san cluiche seo ar fad captain na feirne agus an muir an Páirc an cluiche Janta agus imirthe agus in san cluiche Leathcheannais seo agus scór ganda ag teag fríd sin ruúthar leis an léithróid praban sé an léithróid agus th an trasna a kick amach galanta an sin ó Fintan Quinn hon Naasnaí a chur hon tosaí a ríist agus Watching the Sultan léithróid agus sin agus in Iireacht seo takeíiste ó Naasnaí ach an maithar dhéis agus ar fórí le kick amach galanta an sin caiimé rá Fintan Quinn agus Béidir dom rud go bhhacan sin níos minice in san cluiche seo go méo an scór rubbag defriú an seo agus an Ómaigh go mór chun tosaí ríist agus clinne tú iad na gasaí ón scóil tá siad go fáil ag bécaí tá siad go fáil ag ceáil agus an atmosfér an seo agus daoine ag buint soltas agus éarrá go bhfuil siad a gcónaí go gra a dhearú agus go bhfuil más acu agus takeíocht acu don scóil agus den hÉireann ar fad chuinte glunda ar mo chrí géisteach leofa a caiimé adhaid ar os ar fad an cluiche inis bogaí amach an seo faoin ardain ag an Ómaigh agus trid go fáil ag in san cluiche seo Liam Ógmásaí agus acrach agus féachúir cirí an léithróid eilerás agus seilehhailir an léithróid Dan sin go máid caiithinn sé an léithróid amach a dro Ríogh McCullough sásta an léithróid coneal agus roiada a dear Maggie Farley yes Baile ceanna tuga agus an agus brúte amach sin agus Kixíar anis don Naasnaí agus go fáil daoine buint soltas an cluiche seo an Grian agus Scalawas Tighearnach Summerhill a fríd hiig an cluiche canis hana fion bhúil siad ní Brandain Calarnia an sin níos luthe in san céad cluiche an céad cluiche Leathcheannais sin a gcónaí Ógáin agus éiad san a bheits ag fannacht agus a gancur an cluiche seo agus right cé bheits ag teachtas te Hogan agus cén frásra a bheits amach roin an Ómaigh nó Naasnaí agus a go fointe seo na cóirí sóirte fad leis an Ómaigh agus Naasnaí go fáil I géirí fragra a thuirt agus a géirí más a léir dóibh fion bórn is tíon sin in san cornel I grí an léithróid brúma ach an cosins Janta an sin ag buhalí na Ómaigh agus an léithróid muinte maithe agus sin Ódálaí a rís leis an léithróid agus an léithróid ebrithe maithe agus sin teachta má leis an léithróid inis a tá buhalí na Ómaigh agus iad ag teachtar an onsaí
Moffreid's Larna Páirc agus Leathcheannais Daithid méid a churthas de higan lína lán tosaí higan lína lán tosaí agus óg Mosaí ar an Leathcheannais abalda agus gurí balla a bhrúfríd ruí anna sé brúin sé an cosantóra machas a bhela agus tugann sé faoin éireach sin agus ar a car an trás ná na muirchú sátan na bratacha sin a ardú agus ionta héfachta mar stíl pela Leathcheannais Daithid méid a steachan sin a drá na chúil agus an sin Mosaí sin leis an éireach sin a chríichnú an scór fáilte agus an Cluiche go deo ag Mosaí an scór inis cahar déag ag an Ómaigh agus Naomh a sé ag Naas agus muidinis tríte me deo Gerald an Darnaleatha an seo agus iireachta teachas de ho sinky ó Daithid méidir ó na chúil agus é curtha is de agus an léis de scór ho sinky bula boss cinse tuilte agus an maialar an scór sin mar bhí sé léir chéan bhí sé beidir Daithid méidir an mí ar na chúil agus chuir sé cos agus brog leis an ceann sin agus chuir sé an ceann sin char an trás ná ó beidir Daithid méidir ó na chúil a léis de imró agus chuiste na gasrí tá muon sin aniu caihí go bheice muid a rí siad agus éad gimmert leis na contathe agus le Kildara agus Tiarnachs a mahan seo mar tá siad ionta an rimróí ag an skilldearithe agus an Leathcheannais Omagh Larna Páirc agus McCartney agus capú ionta chanting McCartney a muon sin na Larna Páirc agus rístela go séisna rá le Diarmaid McNulty agus le Dame Bride hai mu sé gré toiseach in san Cluiche na a hagad sé an Ómaigh teachtan tosaí cire bhhaimiide dá bhreise anis ag tearú an Darnaleatha seo an Ómaigh is cosúil le Gulfríd go dtí Cluiche cornaí Ógáin be siad na dúil leis sin láil a Pádraig agus be cibhlint ionta agus iad i barca crocaí an lá sin agus caiimi adhhail ionta thugad an stíl martha agus den dóid tá siad agrithe agus go fáil a fear seo Michael Homer an Leathcheannais éisian go hairithe mór go bhhaimar an san Cluiche seo cumáile sin Callum O'Daly agus an dóigar immer sé sin ionta éifeachta ar fad an fear óg seo fásta níos an fearí agus an Lewis Egason agus skillar an Leathcheannais tá siad ionta maithe ar fad agus tóir siad an dúchláin dá Summerhill agus iad in san Cluiche sin. An le takeíach go fáilann seo agus iad ag fannacht agus a clí le feirne sacusan agus a tuairt más don na feirne mar tagann siad go foiinte seo ceann na fachaí mar dúirtmuid de bell na colistí go dtí seo na Meánscoil ag den ríise agus tafad ionta dead agus na Google Lion agus de Scoil agus de Cantar Sacusan agus de Tismóirí agus na Charliaita an seo iniu. An Ómaigh leis an Leathcheannais hartfal Larna Páirc agus i ggéirí mas féidir lofa a chríicnú go láidir agus chríicnú na scór chuirn siad an Leathcheannais siar ríis go dtí an lína lán cúil agus an lán cúil hí bar McManaman an Leathcheannais churthas deag McCartney a drá an lína lán tosaí an sin agus teitsin sé an sin imróí go fáil ag tríd ar son na Leathcheannais agus Naas agus buinte agus in san íireach sin ag teachtamach agus bóran ar an Leathcheannais churthas de hegasan agus lámh churtha leis sin go deas ag go bhfar anna de hanagus deatha le sealamh a chuneal de Naas a géad in san cáinne faoi na sean seomra féiste agus fáil churthas deachan sin agus mar í fearlaí rá gohfuil kicsaí an sin bronta agus tiltte ag an Naas agus an sin de seala acu tuairt faoin íireach seo chun Beidir pointe ever a hachta am siú dóibh híon in san Cluiche seo mas féidir agus gur féidir lofa a chríicnú leis an gí agus na bratacha séú in na cúil sin ascail ó dofií agus é churtha te agus é churtha ar fóríl agusan agus drothá leis an ceol sin agus míá lofa go deise sin ar fóríl a go rístela an teaspanta sin san Darnaleatha ag Naas lean siad lofa hí na claigna an airde acu agus go bé rud a dúrú is tíon sin ag na seomra féisteis faoi teachtamach agus an chuidir fearr a léirú ar an fáic rinse sin agus lean siad den íireachta churas de bhí siad go fáil teomanta agus ag trid ar sanna chéile agus ar sanna an scólann san Darnaleatha agus ardhváil tiltte acu is teachtamach agus sin anamhaach na coolla rinne difer don Ómaigh an seáinú ciricin acu in san Omlan agus iad san na first goú in san chéad lá is dóithe a doscail an bharna suas dóibh agus a thug misneach seo dóibh golará bhecin túmuid Naas ag teachtan tosaí a ríist an dig lofa cricnú le scór ag teachtas agus a titim a mé na chúil agus deisian sin ach an sin O'Daly agus léid de Cluiche bhí agus in na stíon sin agus don Ómaigh aniu iad san leis an Leathcheannais a ríist agus tímuid an toit a muon seo a Glúinis ag teach trasna na Páirc an atmosfér go deo an seo aniu agus fanmuid sin a rihan am bell na galistí agus daoine ag toit takeíochta de Scoil agus cardtas acu a muoi ar an fáic an Ómaigh abal de sealamh a chuneal ar an Leathcheannais agus
Neil Moore de Ríogh teachtas de tursa don chuid smóg tiitimas an da an thug sár chaspant go seo in san cléthe ach ó dalí ag teacht frí de rís far ruúta sé so a henta muon sin a hanúr agus é an léthráid farí fásta abal de wogu agus Lewis docréis de agus an a ríist fáite ráisig farí tá sé gur brúcham tosaí ag búte sír agus an sin fecha mit an pías skill gánta abal den dor sin oscail stóhíon agus teacht an tosaí tá spásan seo mas féidir lof an bontáistí a winteas ach tá sí tugur thuúil agus Naas na Ríon sin agus abal sin a winterás agus tímuid tíman mac an oltaí agus lech takeíochtta na homí agus na ferrónid ag bogu síos go dtí an tíomhlína tá si de gurí reachta le maithar an farc agus cóhardeachas a dhéanann le cóglachaí sacu le feirne sacu le cardide sacu nar a héidir Maggie Farley an adag Jerry an seo agus muid ag Glóis ach Naas na Rí go fáile teacht an tosaí an léthróid curtha te hacusin ach é glantar hiúil deisinis fuid scór mas féidir é glacu agus an cosint teachtas tehan sin ón Ómaigh agus Maggie Farley ancan si an nuair a dóra séidir sí an adag agus Jersey ggóil se sin Janta aquí agus ghfuil an Cluiche Janta agus Iarach Janta agus sin an da ar fad sínte a maithar na gostan seo scrista tusa ar an far Iarach dáchréiste curtha isteach agus an Ómaigh rathí siad sin ar aithenis go dtí Tighearnach cónaí Ógáin ar lá eile Páirc barca crocaí dúirtmuid go seo an deis an seo aniu na brúnatí sinna fiorú agus scoilráid go dtí Tighearnach cónaí Ógáin an rud atá ahan gasar a géirí a dhéanamh ar fad mar sin de an Ómaigh a bheits a gáil hantasí an cinenne cúilsin a fuair siad ar fad fríte an Cluiche Tighearnach ar fad agus a doscail an barna ar fad dóibh agus iad inis a bheits ionta Ómaigh agus iad golas de hiag an Cluiche Tighearnach se clionn sibh an seoir an lucht takeíochta hiag Becky ag scartiú agus a ceáil agus a ceiliúrú cardide sacu a golas de hiag na seomra féirte Meánscoil ag na níos agus an ardháil tuite agus an Iarach a chuir siad is de an Ómaigh tá siad an mí ar an farcan sin tá siad a ceiliúrú agus tá siad san abalta ar go mé siad san a gáil hantasí go dtí an Cluiche Tighearnach an scór Jerry an seo an Ómaigh Scoil na Christí an Ómaigh cire chuig déag agus scóil agus Meánscoil Iognáid an seo Naas na Rí a náid a seo. Winnear fad an seo i Glóis slán go fáil. Teacht an tosaí ansí bra luair an sa Cluiche seo agus Iarach agus tí agus bólann sé an postan sin agus Cluain bra fáinis chutha de agus deanta go fíor waithin sin a Conor Owens chumtaíonn sé arachas clé agus trasna an sin léthróid cathó agus an go Owen Donaghy far an muon sin na Farry ar an citág agus Iarach de teachtas de hegasan agus é thar an trasna just deachan sin chun an tíis scóir le seo a thuairt de Lennox Crígíonn sé sin go slachar far an trasna ionta éfachta hat cá Lennox man cóg deanta an cicsíar tugar hiúil dóibh agus deisinis don Ómaigh Díalta sa winse agus an cunseá chu thar trasna agus ruirta le deanta go mhaith ag thuistáid farstííis deisir chuúla an Ómaigh mas féidir le bontáistú winse seo Iarach taí is deach agus críicnithe is deach an agus cool fáite ag chutha deige i drá an seo Conor Owens leis an Iarach seo ar an cetág agus thar an trasna ag Conor Owens istí ag an Ómaigh rinse go mhaith istíonn sin leis an sealamh an chuneal agus le tridirráis agus ní seo teachtas deach a rí go Conor Owens agus an Albert mac a homan sin Janan sé go mhaith ifir a cúteag an Sean Leathráid Liam Óg Mossí le Iarach agus Mossí leis an cúil agus críicnithe go dain an Ómaigh teacht an tosaí a ríist inis is deach go lína lean tosaí sin agus é ag teachtas deach a ríist agus an cion seo a ríist thar an trasna breisiú go gasta an léthróid curthas de an sin acu i drá an lína lean tosaí agus an Iarach seo ag teachtas deachan sin ó Owen Michael Home agus léthróid wagu agus ríist eile ó Daly ag teachtas de go trasna a ríist agus deis fáinne cúla seog Naas na Rí tugann siad faoin Iarach sin agus deach go dtí láha agus ag Michael Home agus Bert Harter agus dean sé an Iarach scíú wuthú agus an léthróid curthas de an sin go Charlie Donnelly a chríicníonn le scór Alan don Lewis a agus an agus abalta an sin pás a chorama Pass agus scór agus cool gánta fáite a ríiste Conor Owens Ciaran Yanu tá spásas tíon sin mas féidir leis amsú mas féidir leis Donnelly amsú Donnelly agus críocas de ag Donnelly is deach a ríis an cattle cool fáite go Lárna Páirc ag teacht frídin seo a ríiste Ciaran Bourne leis an Iarach agus thar an trasna agus deanta go mhaith agus ána go mhaith tá siad go fáil ag géirí teannach ar immature an scór an léthróid seo teachtas deach agus Iarach taí is deachan sin agus thar an trasna ag aniu Iarach seo teachtas deach agus titin sé mé na chúil agus an púlbaile teanna go mhaith sin
Clinton for Huntsy Ónomí and Eois agus ag Foscail Tuas is Frídín Lár agus Lorcan McCullough go leis sin agus Iarach McCullough agus Hárán Trasna an Ómaigh Cullough agus Praban sin Leithróid agus Chen sé ríist agus bhí sé smuoí fan Iarach Janan sé an Iarach agus tagan sé agus ancar sin Dalíonn sin agus cosantóirí na Homí abalta Ríogh ach Iarach tagí isteach an seo agus curtha Hárán Trasna agus puinte eile cosint de Sky chanta ag a farán de Hanagus teach an sin Naomh McCartney leis an Leithróid curtha isteach ag McCartney agus ancar sin Fosí éis far luí much níos luúthe farán de Hanagus teach an sin Bríon O'Gallagher agus blocail den Sky chanta in sin gomáin sin Mac Homer an Leithróid ag teach Fríd leis hían agus praban sé búlan sé an Leithróid Hárán Trasna ag Magal Home a lehéiste imróí agus ógmásí ar an Leithróid abalda agus i ggurí balla a bhrú Fríd ruí an sé brúin sé an cosantóir machchas bhla agus tugann sé faoin Iarach sin agus Iarach darna leatha an seo agus Iarach de teach is ho sinky ó dahiad meidir ó na chúil agus é curtha is teach agus a leis de